kachetak atum aphan chopha pen apor ateng pen nangkele thek apot alangtum aphan chorolo. Kardom. Lapen ke media kelang akorte ingjir aphan tame neli ahin pen kardom piklo. Lasi pini alamthepi abangke Karbi Language Teachers, laso department atum, laso lo thanbang atum siksak, laso aphuthak si neli puji. Lasi non kedamtang 2007 aningkan si KLT, Karbi Language Teacher pu atum appointment pilo. Total teachers dolo 900 la-an do. Seta alangtum aphan abangke matro salary puta pudam un-e, isi kopilo pu honorarium asonsi pichom pichom. Lasonsi alangtum apiso aso chepangreng nanglo. Lasi alangtum journey lapen ke kaningri pen duty ta dam nanglo, seta ko-an ma alangtum kam keklem ke laso ateng abang alangtum apoisa chelongle. La-an ta chot kalilang. Kadokave hala muster roll pu atum aphanta forest along muster roll punoi, ma PHC along punoi, isi muster roll bilote alangtum aphan abangke mo aphi permanent keponji pu aphanta alangtum future planning do. Seta kak pen ke non pusitame 2007 aningkan pen nonpu anta alangtum aphan abangke permanent keponji aphan abangke thang kachesik pon ave. Kachesik ponji lang kalilo, non kedamtang, non hejong chiklo jon jonni aphrang abangke Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister abangke Karbi language abangke isi Roman script ke kroi-un-e lapen ke laso department lasonlo pulote itum tangka poisa nangpijek pusi alangli ke isi news abitung atum aphan lam jaidun ponlo. Lake laso ahormu ke, language ahormu ke pinlar phak, pinap lar phak, pinap ke Hindi, pinap ke Roman, pinap ke English ke ahormu kali. Lasi ko-an abosor bosor pen ilitum laso nangkabor-i pen non vangbomlo, non itum abangke Roman script pu denglonglo. Lasi itum abangke non class 8, class 9, class 10 anta itum Karbi language abangke thanpon pangchenglo. Seta laso aphuthak Doctor Himanta Biswa Sarma ningjedet aphi ta kak pen abangke alangtum thangta initiative endunde. Alangtum chedandunji ba kipudunji pu alangtum nonpu ta arjulongle. Lasi la KLT 900 KLT do Karbi Anglong along. Latum abangke aning abangke hodai ta pherehik thongsi theklong. Je nelitum aphan ke non ke dormaha nangpabaji ta kalilo. Non abangke kosonlo ma, nelitum asakru do-i ma, ave ma, pusi alangtum abangke aning biri. Jo pangthan arlo si neli duty along damta alangtum abangke kapherehik abang dokok. Lasi kak pen sitame alangtum aphan prapjin pen kosonsi KLT atum aphan, Karbi language teachers atum aphan lapen ke Karbi language department atum aphan kosonsi kepareng verji ma, alangtum bor-i pon nangji apotlo. Seta nonpu ta laso kabor-i ponji aphan ta hekdun longle lang lapen ke thang a-action plan punoi, bahiri isi budget punoi alangtum aphan kethap pon abangke hekdun longle. Lasi neli pudamji abangke lalo je Council, Autonomous Council aphan neli kachongri kangtung abangke la 900 KLT atum sitame alangtum ta apiso do, aso do. Lapensi apok chepangrenglo, lapensi itum Karbi alam ta kechan-ilo. Karbi alam le avete khei ta avelo. Ekhei le kavelo te epirthe ta kavelo. Lasi elam eki chepachanji abangke bang kadokave neke bang thero ne meksang aning ke bang alam eki chepangcho aphan kabor-i. Seta Karbi Anglong Autonomous Council ke pi apotsi language, Karbi language aphan important pikrang ma pusi neli karju kangtung. Lapen alangtum important pivek nangji. Elam eki le avete pirthe kopilo dolo. Konatlo pirthe along mahang chepaklang nyon la. Ha? Lasi neli puji abangke Autonomous Council atum tame non prapjin pen 2000, non 24 lo, 25 angbong ke alangtum aphan la 900 KLT atum aphan alangtum aphan permanent appointment ponlap nangji lapen ke piponpe le pon nelitum APHLC atum abangke nelitum ke kachesong ponji aphan nelitum ke ready lo. Lasi nelitum abangke bangso media along tame nelitum ke pha nangkoklo. Media along kevang ke lasonlo. Je Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arnisi lamthe paklang. paklanglo la media along. Mane Sar J I Kathar pen Sixth Schedule aphuthak debate doji pu lason arjudun long media along. Lasi neli kipu kangtung ke lason helo je Sixth Schedule ke ilitum lake det kerai. Mane det kekim aron labang ke. Ilitum aphan nangkerai. Sixth Schedule ke la tribal atum aphan, laso ilitum aphan nangkerai. Ada Sixth Schedule ke. Penke isi ke det kekim aron si dak dolo. Lasi Sar J I Kathar aphrang ta than clear-lo, kitap langding pensi along along a-meeting along ta Sar J I Kathar abang than laplo. Sixth Schedule aphuthak ke. Lasi kepachobei ta kalilo, ajat ta kalilo, kitap langding pensi kethan. Lasi debate pu abang ke kalilo pu ya si neli pudam di. Debate abang ke kedo abang ke kalilo. Mane son chetong seta laso Sixth Schedule aphuthak laso chethan chimum nangpo. Mane kechethan chepare. Lason ya si nangpo. Mane CEM kethekthe an ke Sar J I Kathar aphan arju nangpo. Anke sar abang ke, Kathar sar abang ke thannon pirpo. Hak kecheng pen. Ilitum aphan Sixth Schedule nangkerai. Ilitum aphan la det kekim aron aphuthak, Sixth Schedule aphuthak. Alangli CEM akehai kethekthe an ta arju ta melo. Arjura, anke Sar J I Kathar abang angton pen thannon pir. Lasi kachedan abang nangnelo. Kachedan abang hingnelo. Athe kachedan pulote ako Sar J I Kathar ta pu arjupo. Lasi samjin pensi kam abang jongsi laso Sixth Schedule aphuthak ingniji pulote. Lasi kam abang si kechun nangji itum. Pu kachedan abang ke labang ke chelonledetpo. Athe pu APHLC ta ingtangkring amat regional party angbong ke. Lapen ke pu CEM ta ruling alongsi do. Lasi, laso kachedan mate rat atum nanglangdun mane asau chedan, chelangno dak. Chelangno dakpo. Chelonledetpo. Lasi ilitum emethang alongri mesenji pulote ilitum la ko-an ma ingsamjin pen kechethan chimum labang si nangpo. Lason hang baseless alam kaningje pen lason kachedan tap abang ke avedet nangpo ilitum abang ke. Lasi do pulote mesenlo, lasi isi studio lo do nangpo. Lapen ke la asat pima ladak karju kangtung alangli kethekthe, Sixth Schedule kethekthe an. Pute arju ta melo. Nangpakeng tha pusta, Sar J I Kathar abang pakeng nangpo. Lasi itum choningrilo, la debate abang ke akam abang klem nanglo. Debate abang ke chelonle. Pupu chelangkrong kachedan abang ke chelonledetpo. Lasi akam ilitum Karbi Anglong Dima Hasao arat mesen nangji pute la ko-an ma kechethan chimum, la kechethan seroi, kechepare, labang si kenangpo pusi neli ahin pen pudamji. Pen, nangchopha pen laso apor ateng nang apot, cholo pen, chingching dolo. Lapuson athak ako, la media kelang akorte bir kadokave atum aphanta nelitum Dhansiri aro APHLC aro pen kardom pajirlo, kardom. Lasi pini neli kipuji kangtung, mate kipuji pu athe abang ke lahelo solar project aphuthak. Kedamtang mate ko-an pen ne solar project dak ke kebi kechokche pu nelitum APHLC pen jongdunlo. Lapen kam khedunlo. Bonsitame alanglitum patoite pen ladak kebiji aphan alangtum chetoklo. De, lasi labangso solar project along per bigha along ke 1,75,000 pusi alangtum labangso notice kepilo jo. Lake jinso sema. Rat hadak arat atum. Hadak phusar phisar pen kachotuki kachoklem alongle along. Alanglitum non akejoi pen NP damdet. Alanglitum non akejoi pen pipidet abangke ningduk peme. Longle pulotangte ilitum ke share lo. Labangso a-share ke non ador kavepin pen jorpidet. Alanglitum la 1,75,000 pen kopisi kelong-ipo. Dei, along aprek alongle alanglitum kachonam damlo putangte chiri chilong 1,75,000 pen alanglitum longlong unji ma. Halaso adim dokhol pidet pen. Lasi la-an pulotangte kopilo lake. Dei. Lasi la kipi mute pipedet memu. Lasi laso alam abangke solar project abangke non tame ilitum betai betai tame media along ta thekdun longlo. Alanglitum je labangso compensation nangpi terang on. Mentu si nangpi ma pu dei. Alangtum chohongdinlo. Sita alangtum chohongdet pen aphi ta pipe. Athe pipo lo pipe pulotangte la 1,75,000 alanglitum kipi pakompik per bigha along. Per bigha along jongsi la-an pichot pulotangte haladak arat atum ke kopisi la choklem-ipo. Lale he. Lasi laso ateng putangte dak kibi mute bibedet abangsi keme. Solar project abangke dak kibi mute bibedet si kemelo. Lapen ako ilitum aphan pachinilo, ako dak ilitum net along ta theklongji. Labangso solar project ke kibi nangji ke Hagor alongsi bi nangjipo. Athe ladak pollution ba kadokave dak effect the-o. Adung arai atum kedo atum ta penang side effect do pusi pu. Tangte labangso a side effect do pusitame alangtum bilo, bipo pusi alangtum chechaklo. Sita nong e notice masi pi anglo jo. Lasi jinso tha. Alangtum aphan jinso tha. Hadak arong arat atum haladak longle phelang do atum aphan jinso tha. La-an ador ke kopilo. Kipi mute pipedet abangsi melo. Nanglitum haladak pen ke laso ador pu abangke alanglitum ke ketiaba pen ta alanglitum kroidunde. Bonsitame rat aphan alanglitum kachongthui, alanglitum kachobai, alanglitum kachokai, alanglitum avi aphi kachongsip si kemandet asonsi mandet. Lasi solar project along aphuthak jasemet nelitum condemn lo, labangso ador notification pi abangke laso notice kipi apot abangke nelitum condemn lo. APHLC aro pen abangke. Lasi la-an ador abangke alanglitum kopilo si plangpo. Ke nanglitum kosonsi kedengdunji ma. Pen nanglitum la-an ador pen kosonsi nanglitum ning kangsam doji ma. Rat atum. Lasi rat atum nanglitum ta matha pame tu. Athe nanglitum longle phelang ke ingphoi jongsi pidetlo tangte nanglitum akai si ke laso longle phelang chelonglelo. Mo laso longle phelang ke mo kuti si manpo. Laso crore longle pen non 1,75,000 pidet putangte nanglitum kopilo lasi. Lake ser atilup si nanglitum kachevarlo. Lasi so ser atilup kachevarvedet aphan ke rat atum nanglitum ta dojoi nangne. Lapen nanglitum ta thurpak si chesong nangji. Lasi neli solar project aphuthak ke jasemet pen. Aron ateng pen tang. Aron ateng pen tangka poisa pinangji lapen aron ateng pen alangtum aphan inghon nangji. Lasi jasemet nelitum Dhansiri APHLC aro pen ke labangso solar project aphuthak aphan jasemet condemn lo. Lasi akhai, isi alam ningje dun mate dila tu pulo hadak ke long arlok sitame Karbi arat atum ke Anke thek me dole thek tang dolo. Non hadak patta kave atum an pu council ke tangka pipe pukoklo, land base tame. Hadak arat atum ke land patta kedo kave sita nangpi pajeng baira laping pukoklo. Lasi lo aphuthak nangli pilo pudun ke. Laso aphuthak ke ilitum 1951 aningkan pen le langdamlo tangte Sixth Schedule pulo tangte ladak ke nangli patta donat avenat alongle he puke ilitum. Lapen ilitum ke nonsi longle patta chelam nangji ba longle patta pu alang nonsi puchot mati. Tangte na alangtum chini tangte saprang mesa alanglitum patta pi-et nangji pulo, patta issue nangji pulo. Pi apot malote laso ladak arat atum hadak arat atum ta komatlote patta ke issue ji atum ke. Athe ilitum ke choklem dat. Keduk dia laso. Laso apotsi ilitum ke inglong so Sixth Schedule ajakong, pen Sixth Schedule area ke si pudam ke ilitum ke ong-e rakhai, lapen kachingthur the rakhai apotsi alanglitum ke lahai documents ta cheselam thekthedetlo. Kesomar atum ke ladak Diphu kevangji aphan ta kesung do. Hadak pen an khelo. Pulotangte alangtum konat pen alangtum patta cheselamji ke. Lasi hadak arat atum, hadak arat atum ke kopilo. Patta kedo ke non aphi si dochot ke ghorman. Patta do ateng pulotangte dak ke la don pocket ta doi ma bema. Hadak maximum arat atum ke patta ave. Lasi patta ave atum aphan pipe putangte lake alangtum chepanglimji aphansi lake thekdaklo. Lake rat atum kroikre. Lake patta do ave pu alam kali lake. Jongsi area purilo tangte lake pivek nangpo lake. Lalo pipe putangte lake rat thurpak pen chesongpo.